Alhamdulillah, Allahumma bika asbahna wa bika nahya wa bika namut wa ilaikan nusyur. Asbahna ala fitratil Islam wa ala kalimatil ikhlas wa ala dinin nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula amma ba'du. Puja dan puji syukur kepada Allah. Alhamdulillah, di waktu yang mulia ini Allah izinkan kita, Allah takdirkan kita bisa duduk di majlis yang mulia ini. Mudah-mudahan duduk kita di sini mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kepada Nabi yang agung, Nabi yang mulia, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bapak Ibu hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Lanjutan kajian kita, kitab Bahjatun Nufus, Mukhtasar Al-Imam Bukhari, hadis jawazud du'a'u fi salah. Hadis tentang bolehnya berdoa di dalam salat. Ini hadis yang akan kita baca hari ini insya-Allah. Hadis yang akan kita bahas hari ini hadis jawazud du'a'u fi salah. Bolehkah kita berdoa di dalam salat? Kalau menengok hadis, menengok babnya saja, belum masuk kita ke hadis, nampaknya boleh. Apa bunyi bab? Hadis jawaz. Hadis boleh berdoa fi salah, di dalam salat. Berarti di bab saja, belum masuk kita ke hadis, nampak di kita bahawa di dalam salat boleh membaca doa. Cuma doa apa yang boleh? Doa yang seperti apa? Apakah doa dengan bahasa Indonesia boleh? Apakah doa dengan bahasa kita boleh? Atau macam mana doa yang nanti? Ini yang akan kita bahas hari ini insya-Allah. Qala an Abi Bakr As-Siddiq radhiyallahu taala an. Hadis ini sahih di dalam Sahih Imam Al-Bukhari. Nama Mukhtasar Bukhari, tentu hadis ini sahih dalam Sahih Imam Bukhari. Hadis riwayat daripada Abi Bakar As-Siddiq. Ada yang bertanya, Ustaz, sebanyak tu hadis belum pernah kami mendengar Abu Bakar perawi hadis. Ini ya dengar. Hadis ni Abu Bakar langsung yang mendengar dari Rasulullah. Memang jarang-jarang Abu Bakar mendengar dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan jarang mendengar, tapi Abu Bakar beliau pertama sudah tua, kemudian beliau juga sebagai mertuanya Rasulullah. Kadangkala Nabi dengan Abu Bakar ketika ada perlu saja, ada sesuatu yang sangat perlu, barulah Abu Bakar menjumpai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masuk ke hadis Nabi. Apa kata Abu Bakar? Qala li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Aku berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata Bilal, kata Abu Bakar, aku berkata ke Rasulullah. Qala allimni du'a ud'u bihi fi salati ya Rasulullah. Ajarkanlah kepadaku duaan, satu doa. Ud'u bihi fi salati. Aku berdoa bihi dengan doa tadi itu fi salati, di dalam salatku. Ajarkan aku mengamalkan satu doa yang aku baca di dalam salatku. Itu kata Abu Bakar kepada Rasulullah. Qala, langsung dijawab oleh Nabi, Qul, bacalah kata Rasulullah. Apa yang dibaca? Ini doa ini yang diajarkan Rasulullah. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Allahumma ya Allah, inni sesungguhnya aku zalamtu nafsi, telah berbuat zalim terhadap diriku. Zulman kathira, zalim yang sangat banyak. Wala yaghfiru dzunuba illa anta, tidak ada yang mengampuni dosa kecuali engkau. Faghfirli, ampuni dosaku ya Allah. Maghfiratan min indika, ampunan itu ada bersama engkau. Warhamni, sayangilah aku ya Allah. Innaka antal ghafurur rahim. Ini doa yang diajarkan Nabi kepada Abu Bakar di dalam salat. Maka dalam mazhab Syafi'i, doa ini dibaca ketika tasyahud akhir. Fil alamina innaka hamidum majid. Doa inilah yang dibaca lagi. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira. La yaghfiru dhunuba illa anta maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Barulah
setelah tu salam. Ada kaul yang mengatakan doa ini dibaca ketika sujud. Ada yang mengatakan doa ini dibaca 2 kali, ketika sujud boleh dan ketika tasyahud akhir. Jadi setelah fil alamin innaka Hamidum Majid atau setelah subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Kita tengok fawaid daripada hadis ni. Ini doa ni tertentu berarti. Bagaimana dengan doa yang lain kalau kita baca di dalam solat? Doa yang lain kita baca, mungkin kita baca doa Rabbana atina fid dunya hasanah, wa ingin bahagia di dunia. Atau doa yang lain, Allahumma rzuqna waladan salihah, ya Allah karuniakan. Doa-doa yang lain boleh tak yang kita baca? Ini lagi pendapat ulama. Pada intinya, zahirul hadis yadullu ala jawazid du'a fi salah. Ini menjelaskan bahawa boleh doa di dalam salat. Itu kita pegang dulu. Boleh doa di dalam salat. Talibut ta'lim minal fadil. Hikmah hadis ni yang kedua, bahawa seorang pelajar dianjurkan dia bertanya minal fadil, daripada sesuatu yang yang dilebihkan. Abu Bakar tahu tentang rukun salat, tata cara salat, tapi Abu Bakar lebih ingin tahu lagi apa doa yang khusus yang ada di dalam salat itu yang dibolehkan. Maka Abu Bakar bertanya. Jadi boleh. Maka salah satu daripada aib penuntut ilmu apabila dia mahyin, apabila dia hayaun minas su'al, apabila dia malu dalam bertanya. Itu aib. Kalau ada penuntut ilmu ni malu bertanya, malu, itu aib. Tak boleh. Kepada siapapun kita dianjurkan untuk bertanya.
Kemudian hikmah hadis berikutnya. Nabi mengajarkan tentang zalamtu nafsi. Ini harus kita fahami. Kata Nabi, "Qul Allahumma inni zalamtu nafsi." Ya Allah, sesungguhnya aku berbuat zalim terhadap diriku. Hadis ini bukan hadis hakikat tapi hadis majaz. Majaznya bukan Nabi yang berbuat zalim. Nabi tak pernah berbuat zalim. Nabi tak pernah berbuat zalim untuk dirinya. Tak pernah mana riwayat hadis Nabi berbuat zalim. Tidak, tapi hadis ini majaz. Nabi mengucapkan ini kepada Abu Bakar untuk diamalkan oleh umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kan tak memiliki dosa. Nabi tak punya dosa. La ya'sunallaha ma amarahum. Nabi tak ada dosa. Nabi itu maksum. Maksum. Maksum ni terpelihara daripada dosa. Itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, zalamtu nafsi. Itu hikmahnya. Hikmah yang kedua, bahawa setiap permulaan doa hendaklah seseorang mengakui kesalahannya. Itu penting itu. Maka dalam doa tadi, alun meminta dah. Ya Allah, inni zalamtu nafsi. Sesungguhnya aku zalim ya Allah terhadap diriku. Awak mengakui kesalahan awak lu. Ya Allah, dalam mengakukan zina ya Allah. Ketika dulu tu ya Allah, aku lengah, aku melakukan zina ya Allah. Maksiat besar yang aku kerjakan ya Allah. Ampunilah ya Allah. Begitu cara adab-adab dalam berdoa. Akui dulu kesalahan awak. Ya Allah, dalam membunuh orang ya Allah. Dan pernah menyantet orang ya Allah. Menyantet orang. Dosa gadang tu kan. Ya Allah, dan makan riba ya Allah. Dan apa? Akui dulu kesalahan kita. Banyak maksiat yang aku lakukan ya Allah. Ighfirli. Ampuni. Itu doa yang diajarkan. Itu salah satu hikmahnya. Kemudian ketiga, dari seputar hadis ni saja. Bahawa doa yang paling elok yang dilantunkan di dalam salat adalah doa minta ampun kepada Allah. Itu doa yang paling elok. Pertama, kita menghinakan diri kepada Allah. Kemudian yang kedua, mengakui kesalahan kepada Allah. Yang ketiga, mohon ampun kepada Allah. Jadi tidak doa-doa yang lain yang cak kita baca dalam salat. Doa ampunan dan cak. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katsira. Ya Allah, aku telah zalim terhadap diriku. Dan zalim itu sangatlah banyak ya Allah. Maka ampuni dosaku ya Allah. Ampunan dosa yang paling elok. Jadi tidak yang lain dah. Jangan kita yang lain. Ya, kalau pun boleh di lain. Tapi tetap talabul a'la syai' wa hiya maghfirah. Kata Imam Abi Jamrah. Doa yang paling tinggi di dalam salat itu adalah maghfirah. Coba tengok maghfirah banyak. Ya, maghfirah ketika daripada doa ketika seseorang doa duduk antara dua sujud, begitu juga. Allahumma ufirli, Rabbi ufirli, warhamni, wajburni, warfa'ni, warzuqni, wahdini, wa'afini, wa'afu anni. Kemudian doa ketika tasyahud daripada tasyahud akhir, begitu juga. Jadi paling bagus itu memang doa maghfirah, ampunan. Jadi apa baca Allahumma ufirli zalamtu nafsi, boleh. Allahumma ufirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asraftu wa ma a'lantu, boleh. Pokoknya doa yang paling bagus itu adalah doa untuk ampunan dosa. Itu yang paling elok dibaca di dalam salat. Ambo dosa, ambo terasa-rasa tak banyak dah Ustaz. Ambo rubah se doa tu je, yang lain ni boleh Ustaz. Anda apa dah? Kalau memang terasa-rasa tak banyak. Ni apa pula cara tak terasa tak banyak? Apalagi kini kita hidup di zaman maksiat. Bagaimana mungkin takkan banyak dosa yang kita lakukan? Zaman-zaman fitnah, keluar rumah aja ambil dosa. Walaupun tujuan ke masjid kadang singgah awak mata memandang apa segala macam. Itu tanda kita hidup di zaman fitnah. Jadi banyak dosa. Maka yang paling elok itu adalah minta ampun kepada Allah di dalam solat. Jadi bolehkah berdoa dalam solat? Boleh. Tapi paling elok adalah mohon ampun. Mohon keampunan. Maghfirah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka di dalam mazhabnya Imam Maliki, boleh orang tu berdoa. Kan ada orang kita berdoa dalam sujud no, dengan doa. Yang paling afdal tu doa tu adalah doa yang ada dalam Quran. Jangan engkau membawa doa yang ada unsur dunia ke dalamnya. Unsur dunia. Apa contoh? Anak mulai aktif kuliah. Uang semester anak ada nampak lah.
Dimasukkanlah itu di doa semayang subuh ada ibu. Ya Allah, aku anak ke kuliah lah ya Allah. Agi lebih untuk semester gak 3 juta ledi lah ya Allah. Untuk semester 3 juta jadilah ya Allah. Antulah batal semayang ini. Unsur dunia dia masukkan ke dalamnya. Pertama batalnya disebabkan karena talafuz bahasanya. Kemudian karena unsur dunia yang dia bawa ke dalamnya. Jadi tak boleh. Nah ya Allah, lah jauh rasanya kini kau ya Allah pergi mengaji ya Allah. Awak jonda aja baru ya Allah, jorok motor je. Kalau layla apa ya Allah, lagi loto ya Allah. Turunlah loto dari langit ya Allah. Wa anzalna sayaratu minas sama', tak boleh itu. Kemudian hikmah hadis ni lagi, wa anna afdalad du'a, seelok-elok doa yang cepat dikabulkan Allah ada 3 kata Nabi. Pertama, bil asma'il husna, dengan memakai asma'ul husna. Walillahil asma'ul husna fad'uuhu biha, dalam Al-Quran. Walillahi, dan bagi Allah tu ada asma'ul husna fad'uuhu biha, berdoalah kepada Allah dengan memakai asma'ul husna. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ikfi syarri zalimin. Itu kan asma'ul husna, ya arhamar rahimin, atau ya razak, ya wahab, atau ya qawiyyu, ya matin, ikfi syarri zalimin. Banyak itu memakai asma'ul husna. Bagus itu kita berdoa dengan memakai itu. Ya razak, ya fattah, ya alim, ya razak, ya fattah, ya alim, ya razak, ya fattah, ya alim, urzuqna. Boleh. Ya razak yang memberi rezeki, ya fattah yang maha pembuka, ya alim yang maha mengetahui, urzuqna, beri rezeki kami ya Allah. Itu bagus dibaca setelah selesai salat duha. Ya razak, ya fattah, ya alim, ya razak, ya fattah, ya alim, ya razak, ya fattah, ya alim. Ya razak yang maha memberi rezeki, ya fattah yang maha pembuka, pembuka rezeki tadi. Ya alim yang maha mengetahui. Allah tahu awak, ya Allah, engkau tahu kami kau orang mansik. Engkau tahu kami ini orang miskin. Engkau tahu kami ini punya hajat ya Allah. Ya fattah, bukakanlah. Apa yang dibukakan? Razak. Ya razak, ya fattah, ya alim. Ya razak, ya fattah, ya alim. Sampai membawa auto bisa. Ya razak, ya fattah, ya alim. Ya razak, ya fattah, ya alim. Ibu kawan awak namanya Abdul Razak. Ancak-ancak ang sabit nama dan apa jaannya. Nyabit nama hinyo, nyabit nama Asmaul Husna. Ya razak, ya fattah, ya alim. Yang kedua, agar cepat doa kita dikabulkan Allah, bi ismil a'zam. Karena kata Nabi SAW, inna ismallahil a'zam ma da'a bihi ahadun illa ajiba du'a'uh. Tidak ada seseorang yang berdoa dia dengan memakai ismul a'zam kecuali langsung Allah kabulkan. Mana ismul a'zam? Ismul a'zam itu lafaz jalalah. Lafaz jalalah itu Allah. Jadi berdoa itu Allah. Allahumma ya Allah. Itu dia. Ya Allah. Pokoknya kalimat ismul a'zam tu Allah tu kalimat ismul a'zam. Kalau asmaul husna tadi 99 yang ada di dalam muqaddim, yang ada di dalam lembaran-lembaran kertas Quran. Yang ketiga, wa iza sa'altumullahu fas'aluhu bijahi fa in jahi 'indallahi 'azim. Kata Nabi, apabila kamu bermohon kepada Allah, maka bermohonlah bijahi. Apa maksud jahi? Dengan aku, kata Rasulullah. Makanya awak di dalam doa tu masuk nama Nabi. Maka dalam kunut tadi termasuk rukun kunut tu. Rukun kunut tu ada 3. Ada memuji Allah, ada doa, kemudian ada salawat. Apabila tinggal 3 rukun ni di dalam kunut, kunut dianggap tidak sah. Disunahkan kita sujud sahwi. 3 ni. Doa, pujian kepada Allah, salawat. Doa tu doa. Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, sampai tahap diam. Mulai dari diam tu masuk kedua pujian kepada Allah. Fa innaka taqdi wa la yuqda alaik, fa innahu la yazillu man walait wa la ya'izzu man adait. Tabarak ta'ala. Tu pujian kepada Allah. Setelah itu, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Ini namanya rukun. Rukun daripada rukun kunut. Tasyahud ada lagi rukunnya. Tasyahud apabila tinggal rukun tasyahud tak sah tasyahud. Rukun tasyahud at-tahiyat tu mesti dibaca.
Kemudian salam kepada Nabi, salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syahadat tasyahud, tahiyat, syahadat, salawat. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Itu dia. Tinggal salah satu 3 rukun tu batal tasyahud. Kalau tasyahud batal, berarti rusaklah salat. Sama dengan kunut tadi dianjurkan kita sujud sahwi. Jadi, apabila wa iza sa'altumullah fas'aluhu bijahi. Apabila seseorang tu meminta dia kepada Allah, maka memintalah dia dengan aku. Jadi wasabailah, ya Allah, Nabi Muhammad bijahi. Ini salah satu dalil tawassul boleh ke Nabi Muhammad. Ya Allah, berkat Nabi Muhammad, ya Allah ampuni dosaku, ya Allah. Ya Allah, berkat Nabi Muhammad, ya Allah berkahi usahaku, ya Allah. Ya Allah, berkat Nabi Muhammad, jadikan aku ni hamba yang taat kepada. Boleh. Ini Nabi yang mengatakan ini. Apabila kamu bermohon kepada Allah, bijahi, dengan aku. Nah, maksudnya bertawassullah dengan aku, sebut nama aku. Fa inna jahi indallahi azim. Sesungguhnya aku di sisi Allah azim. Itu mulia. Hadza wabillahi at-taufiq.